Good morning po. Welcome po sa third weekly draw ng Champion ng Milyonaryo Vlog sa Love Radio Naga. Kaibanan po si DJ Rafi Pera. Hello, hello po sa gabos sa mga nagdadalan. Yes po, ma-start na po kita. Ma-draw na po kita para sa mga, ano, maswerteng manggagana ngunyan na aldaw. Ayan, hinahalo na po. Nahihilig man siguro nindo. Halo-halo siya. And kaibanan na po ngunyan na aldaw, mga kabisyo, DTI representative si Ma'am Rosemary V. de la Trinidad para po sa pag-validate kang mga winners. Ulitin ko, mga kabisyo, kaibanan ta po ang DTI representative si Ma'am Rosemary de la Trinidad para po i-validate ang satuyang mga winners. Kaya sure na sure po, mayo ning daya. Talagang valid na valid po ang mga manggagana. Request, ano mo daw po, throw. Ay! Sarap pa po. One more time. Na talagang gustong manalo! Ah, joke lang. Ayan na, sige. Ah, sige. Nabunot na ang inot na manggagana. Ay, hi, Jan Lee Katimbang. Salamat sa pag-antabay. Ay, ito na. Sir, taas-taas mo pa, sir. Ayan! Mukhang may mga ano. Ito-double check lang, mga kabisyo, kasi baka may maulit. Di kaya po pwedeng ano, duwang beses manggana sa sarong week ang parehas na entry. So, dapat saro lang. Ay, ano, mga kabisyo, nasa kamot ko na ang kapalaran. Joke lang. Nasa kamot ko na ang mga nanggana ngunyan na semana para sa third weekly draw kang Champion na Milyonaryo pa. Ang inot na nanggana, dai ka na pahahaluyon pa. From Balatas, Naga City. Oh, sige daw. Paki-share man duman sa mga, ano, taga Balatas. Uni na po ang nanggana. Garo nanggana na ini last time. Ah, napakaswerte. Oh, last week pala nanggana ni, mga kabisyo. Sabi nga ni talaga, more entries, more chances of winning. From Balatas, Naga City, Vanessa L. Idanan. Yehey! Palakpakan naman si, ano, Ma'am Vanessa. And syempre, nanggana ulit. Nag-claim na ba to, sir? Yung Veron Store? Ay, hindi pa. Oh, Veron Store! Ikaw ulit ang nanalo. Dalawa na pong, ano, worth 1,500 na gift packs from Champion ang makukuha mo. Grabe! Ma'am Vanessa, pakisabihan na po ni si Veron Store, duwa na po ang i-claim niya digdi. Grabe talaga, sulit ang pagbisita sa Love Radio. Oy, palakpakan ta ulit, mga kabisyo, ang nanggana from Balatas, Naga City, Vanessa L. Idanan. Yehey! Baka naman, ate. Joke lang. Pangduwa mo na ni, o, di ba? Totoo talaga, mga kabisyo, pag-enter ning dakol, more chances of winning. Kasi nahiling man nindo, hinalo mi nga ni, bago pa kami nag-live, grabe na ang paghalo mi digdi, as in, hali na ako dyan sa irarom. Kung nahiling nindo man sa inot na video, nag-iirarom po ako dyan para maarog kaya. Eme. Para sa panduwang nanggana, si Ma'am Carmen C. Campit. And syempre, ang saiyang ka-champion na sari-sari store or suking sari-sari store is Gina Store na kapitbahay nyo man lang. Oy, congratulations, Carmen C. Campit and Gina Store. Si Ma'am Carmen ay ma-receive ning 1,500 pesos from Champion na Milyonaryo pa. And si Ma'am Gina, sala, Gina Store palan, ay makakakuha din ng worth 1,500 na gift packs. O, di ba? San ka pa? Nag-entry ka lang, naglaba ka lang, manggagana ka ng 1,500 pesos. Tapos 1,500 pesos na gift packs, may tindahan ka lang, binakalan ka lang, champion. O, i-announce ko na muna ang sunod na nanggana, taga Balatas man giraray. Ang pangaran niya, bako lang siyang lucky, kundi blessed na blessed siya. Siya si Blessy I. Cosme. Palakpakan! Oy, congratulations, Blessy I. Cosme. Ito po ang pantulong nangyari. Pantulong nanggana sa Champion na Milyonaryo pa third weekly draw. And And syempre, ang suking sari-sari store, tulo na ang i-claim mo, Veron Store! Congratulations! Ang kaswerte naman ni ano, Veron Store. Ibig sabihon, siguro dakula ang tindahan kaning Veron Store na nito. Sa iya nagbabakal ining mga taga Balatas. Gabos taga Balatas ang nainggana. Congratulations po sa mga taga Balatas. Ibig sabihon, mahihigos maglaba ang mga taga Balatas. Mga kabisyo, maraming salamat po sa pag-antabay ngunyan sa Champion na Milyonaryo ka third weekly draw. Digdi po sa Love Radio Naga, hatid po sa tuya kang champion. Tapat po sa inyo. Kaibanan ko si DJ Raketera of Love Radio Naga. Mapaaram na ako, mga kabisyo. And syempre, sa aga po giraray, magirilingan kita. Ini man giraray ang DJ na habo sa patira-tira. Ang gusto pirmi, shoot, shoot. So na, this is your DJ Raketera. And mababay na ako sa inyo, mga kabisyo. Congratulations sa gabos ng mga nanggana. Bye-bye po! And happy, happy weekend. Sige po, bye-bye!